Multilingual. I must say that you look exceptionally pleasing to the eye this morning. And thank you to all the parents who are dressing up the children. And they do look wonderful. And special welcome to our guests. We've got Miss Universe over here. I think she's Tongan, it looks Tongan to me. And she's going to Korea. Thank you for teaching us. And here are the ministry people. I told you the Ministry of Education are not allowed in any day but today. So they won't come tomorrow when we have the speech contest, and they won't come on Friday when we have our final assembly. Well, thank you, Yves. Thank you, Eugenia and Zadio for being here. So these are the people from the Ministry of Education. If I complain and I say we need something, so these are the people I complain to. So thank you for being here, and thank you to the parents. Enjoy the parade. Thank you, Mr. Sarah. Pai ngā maare ka koe ni te oamere vai a ki e toa te tarasiti, ka te tau taniera panaita. Nā silava e maulotu kai ni. Tapu ki asia e toa e talo tatong. Tapu mo e whanau mo a kona hokeit. Tapu mo a matapure. Whatapu atu ki he kauwhawhe. Ki he Miss Universe ka ma event. Ka whawhonga pia mi he tungai ako. Whatapu atu he pure ako ka maano tokoni me kauwhaiak. Pate whatamawa. Ki tau whanau, ka pehe whoki ki he tau whanau. Mua ki uku ke whainga maari e koe ni, whakawai atu e sea kua tea ofa, pai kene si lava mai. Maa ki mātua ku nau nofo tari whekau kau ia ka ngai whatangia ka mai ngai whemau e apea koni, te whai atu a whakamaro. Pai kia lea e whiunga. Whawhungai atu aki ai hounga ia, mā whana pia koe mei te loto, koe uhia, koe tāpu aki, o motu koe whainga māli, whahinga nā mōu, o aki e ngā ue ka mō lawa mai ahon ke tau kau whata. Ei whainga māli o e ahon, koe ke loi e tau lea koe ka koloa bea tonga koe whamaro. Taine, Misi Luesu mau tala monua. Alu peo whai ho tau whakawhawhangai, tupe mua ke mausi rotua. Pe a watu pe ikai, mau whatawange ke eki ke te whakalotalai. O wikai ho alua whawhangai pēn silani. Tau ke whawhangai mo tau I whanua mai siwa. Ako whaambe ke hoko e ke tāpua. Hoko e ke whakalotalai. Kai sia aho paha mea ko whewhehe. Te auhi, a koe ke loto la. E kui kai toru silani pēo ke whawhunga. Kau kaua tai matonga, kia me Pasifiku. Whawhalahe kua toa, me te lamunu. Pea pe whoka eventi, kau mā te hoa koe pia me kungai ako, whamaro ati o malawa mai ke tau kau whata. Pea e Lea Tonga, ku pehe, ka kai ke ngari kalae ko iahana pāpani. Ngari Katoanga'i mau Katoanga'i. Pea i se kau whaafi, unau lawa mai, ke mau kau whata. I he ngāi whatongi. Ko kātoa, ko ngātu e ki ngai mātoa whamaro lahi atu tanga, ka mā tana mo tolu ko tau pesi kau whaiak, mo whai e tau ngā ue I he aka kona. Lelelelei o tau Uike, whamarmore atu kau tau whanau, si o mou kari, kai pehe ke whewhe ko e tau whanau, wa te whito e tau ngā. Whamara ki he tokoni mure ako, kai mā I lava mai, ko kau whata. Kai ke koe wharoa, koe hange koe mea na e lame kia tamati, whai e tau lotua neu, tau nere koe mua lotu koe ia, tau koe sio he tuku ka whewhe ka toi alo tā maki, pa tau koe lotu ke kore ke whainga maari e ke tau wheka te tau mea nere, pa tau ki kuku hāti a wharoa, whakatoa, whamaro atu o whata tau nuku atu, whata wange ke tau wā awhiwhia, mālo.
We've been told this week we speak Tongan, Lea Faka-Tonga, look Tongan, dress up in Tongan, everything to be in Tongan, even the house. Kaya, pakakiyakiyak ito kung mula ng may ahon. Kung ikaw pagkalang yun ay umhipuli ako. Even couldn't pay Paula, pero pangalupin, baili. Pero Miss Universe na mau pati ang anusilani, pero pangalupin. Pero kaya yung pero ikaw mo ni pamon-mone pero. Kaya. Tapi kok ako is Tongan. I'm glad to tell that most of his life is part Tongan. Tapi kok ito ko ni pure Tongan tu. Tommy, o imuy ay mau princess Yawa. Ay parang pa imuy. Tapi kapas na yan. Ayaw kita ahimin kung may pakali mau English. Kapag handphone kita mo Tayana, kwento ko ni pure. Kaya pamaro kihe kuwate tawa city o kay tekaw habea. Say ko tao pakape pakalang-lang ya ay akon. Kape. Kung ilo pe Miss Universe, na tama he pure, you could pick out that one. I say no. Porque tal y na que ahora que osi el mau, ya, okay, bring them, excuse here, que Kelston, que hablan ito muli. Porque hoko pero tao, hoko may ka. Kaya, pues pakakua pe. Pues ahon pakakari-ari ay na kaobala. O sa pakakatalasi, biaya kaobala tiya. Taobala Palabala, Taobala Tuowatonga, Taobala Pau, vai Taobala Niti, vai Taobala Kie, vai Taobala Putu, vai Taobala Putu, vai Taeku. Pea Moimoi. Pihen foi moi Taobala Ma. Pea kaki mauloto que na tamutu na anusnusu na wala. Au na tupe he taka aki. Kai ke, ko mo toko ni mai, ko tupe kapau e kai uha tua, ke tau au ki tua. Na kapau lera e uha, ko e peka peka e mosio ki tua, ko hi kapau e uha, ka tau loko pe, paka e kai, ai ke au ai tau tuin tau tien na he ako. Ihen, ka tau alfa i ari, i he ako. O ke kai paka te mai, na kalasia kihen pekan lau steak senador tau to atata pakapala ya sai na mari ke tau alure va kitua kakai ke nau sio me ka tau tol ka tau fatah kai to moveti dia mahalo ko ya pe te tau ke kai to hama pamatala o sia pe ai kalasia no pamatala ina ka bala pe te kala kamata re va me ke kalasitaha lokifa Lokpa, perbaikan Attire, Manatu, Moimoi, Papa, Payongaki Praian, Kesio Mai everyone, ke hotelnya, Kau pakapen, Osikoya, Kata mati olunga, tanah di olunga, Uno. Pokihiko, ko itakai ko tahan, agin, ko awal kami pila. O sikilo be pagpanaw, tinatatakpin sa gawin ahon. Saya Korea kukihe bisiki.
Jadi foramat pangakofona anik sila. Saya lo tahu kan foto-foto kan ekalas taha. Boleh dia kan lagi. Jadi dia mau brown. Kesio makanau. Pokoknya bermotor. Pai dia haba motor.
Well, O kungawe aki ata o wala
Magia. Sai con casco ni ta lo pe hono hoa.
vaya ai lo que no vi. Ramon, o mi cose foi gasto gabi. Toi per chi foi gasto tanto bom. Sai, poi te veo mai lo que iba a yo no.
pe ke tai ni palang ko ini. Kene hana o whakamatala ia tu. Na pe ke. Te whakatulou atu ki he pule ako Mr. e Sarah. Pea pehe ki he kau whakaafe, whakalangilangi o kumou me amai I he aho whakawhiewhia ko e ni. Aia ko e mau Katoanga'i o e Uike Lea Faka-Tonga I he api ako Sutton I Paka. Holo pe ho mou me a si ingahi matua o kuou o whalahi atu ki he ngai fofonga kotoa pe kai tuku mai ha whainga male o ki I pine motu ani ke o whai whatongia atu mai whanau me he loki ono. Ko e ta o whala e whaka-ali atu e he whanau me he loki ono ko e ta o wala mali. Ko e ta o wala mali. Oku whakaha I pe e he tonga e le koloa. O whakatatau ki he katoanga oku hoko. I he katoanga mali. Oku ha'i e me makehehe. Nei he ta'owala oku tui e he ongo me amali. Oku makehe ono ta'o whakata'owala o e whiwhine mali nei he tangata mali pea oku tūku I ngata lewa ai ngahi whae hono deute ai ngahi ta'owala kehe ke whakata'owala I ene tama. Ko e ta'owala oku lahi hono ngawe aki I he katoanga mali ko ki e tonga, ki e whau, maopo, mo e ki e haamoa. Oku waka I lewa e he ngahi whae ai ngahi ta'owala o teu ke ta'owala e he ongo me amali. Ko e mata lele atu a e na fotu mai. Oku lele hake ai whie mai. Sake tau me ai. Ka mo me a mai lewa kai whaka-ali atu e loki ono ai ngahi ta'owala mali. Pasi ai. Ko e lau whaka ki hen palang ko ini. Halasi ton. Sai. Tale vai fasi. Yan. Bela. Tem uma Maria. Tao hoa kì.
It's such a privilege to be here. I'm so sad that I have to leave. I was actually waiting for the Pongkalama to finish, but the kids look so beautiful, and I just want to say thank you to the parents and the guardians for taking time to film your kids because they look so beautiful. Tongan Language Week means so much to me because this is the opportunity for us as people to come together and to show New Zealand our beauty of the country that we have. Tongan means so much because our land was given to God. And it's important for the students to continue to speak the language, continue to keep the culture alive, but most importantly to keep God first. Thank you so much for having me today, and I hope to come and visit again soon. Ofa. Saya tidak kabar ada di mana tu dia makan. Betul pun manusia.
Pas que dar tudo. Whakatulo watu. Tapu kia ho eki bohame tā pule. Tapu ke pule ako mai kau ahi. Tahu whanga atu he ngai whakatapu. Oku ia e tā lea oku pehe. Mau ki tā o wala. Koe whakatokanga ke takitaha teo ka ope hono tā o wala. He oku ta e pau e taimi oku whe mau ai. Aia oku kau e tā o wala he koloa mahu inga Aotearoa. Koe loki pitupi e ni te nau whakaali atu ai nima mea ai kau whetine o whalehanga. Aia koe ngahi tā o wala ngāwi me e pau. Koe tā o wala whau oku ngahi ia me he akau koe whau. Oku tā mai e whau o wau pea ave ia ki tahi o tata o ai he Uike e taha. Pea whakafuafua ai ene pala lelei, pea hai mai lewa ia o lanu he kuo maa e kia. E tā waki ai pei ki he ene moa lelei, pea toki la alanga a ki lewa e ngahi ta o wala whau maa mo whaka ofa. Ko he whaka puli koe whaka puli e ngahi ta o wala whau maa mo whaka ofa. Oi ta o wala whau ko ene polo ange o kuliliu hono lanu o kula pea whaka eiki ene hāmai. For our non-Tongan speakers, Ready 7B will present to you the Ta'awalafau. Ta'awalafau is made of hibiscus plants fiber, and this is one of the top Ta'awala in Tonga. The late Queen Charlotte chose to wear the Ta'awalafau to the coronation of Queen Elizabeth II in London. It was cold and raining heavily during the ride back, and hoods were being placed on the carriages. However, she refused to have the hood of the carriage covering her and requested the hood be put down so she can wave and show her respect while pitching against by the rain together with the thousands of people who lined the streets on that day. Ta'awalafau is the symbol of love and respect. Ka whewhe e mau whakafotunga mo oni lea, papata pe kana e lālanga. Ka taki ka mō pasi I mai e loki whitupi. Ka pas ki reo lahi ki e loki whitupi. O waimere. Koe aho pe tanga mo whakaari. Ka mau tupe ai ki aonga o mua ane o aho. Mehi. Whakaari o mua we. Little
Lama ya tak para pau, menghe kalas fitu fi. Kalau sini nak kira roki fitu, kaya ko ini dipaya. Cuba saya ayat mana. Malo homolele ngahi matua, kau tahi whanau ngahi maheni, pia pehe ki uniti siawa. Oku whiawhia aloki fitu ke whakaafe I atu ki motoru ke mo mea mai ke enau whakahateo tau wala lo ke ha. Koe tau wala lo ke ha oku ngahi ia me he lau aka oku ui koe tofua tonga. Ko hono ngāhi. Oku tā ai lau I tofua o haka pea ape lewa o tawaki he la a ke momoa mo lanu hinehina. Hini ele momoa pea oni lewa o tohi ai se unu pea kamata lewa hono la langa ai ta o wala. Oku la langa lo taha pe o whakanatau ki he laulahi oku fie mau. Ko ene osi hono la langa pea tuku lahe lewa. Koe la he oku makuia mei hono tako o e whio mei tahi I he umu o wheunga mo e pō e tonu
I hono fuke hake ai umu feo kuoliliu ai feo ia ko e fuefu. Pea ko e fuefu ko ia o kui ko e lake. Ko hono ngāhi e lokiha. O ku utu mai e tahi o tata o ai e tawala whakataha mo e lahe o whiunga mo e pō e tolu pea hake lewa o tawaki ke momoa. O kuhana e he lahe o liliu e tawala ke hinehina. O kutoki ui lewa e tawala ko ia ko e lokeha. Ka pau he ika e tupu lahe e tawala pea e ika e ui a ko lokeha. O ku Faka-Tonga ue aki pe e he kakai tangata mo e kakai whewhine a e ta o wala ki he lotu ngahi whakataha anga mo e ngahi Katoanga. O ku hoko whoki a e ta o wala lokeha ko e taha o e ngahi na uanga pa anga a e whāwili tonga. Ka oku ke fie mau ke hauta o wala lokeha ka taki o amanaki ki he paanga e nimange au ki olunga. Mo mea mai lewa ka e whakaari atu e loki fitu ai whotunga o e ta o wala lokeha. Malo.
tuang sea kitua. Pai kono ngara te ka kau pakafe. Ya ni sama tua kalau dia mau pakai. Kalau dah sokong, kalau si loki balu ya, ayah tu loki dan palangi. Mereka. Ya kau tema kau balau kau tui, kau balau cantik wangi dia. Kamai kau ini kena kamai. Pueden más de Katoanga'i. Si agua, kamau, Oku mau kole ke mau kau aku pakai ali-ali ke ahoni. Dia manusia ane akinoto. Oku mau mee mau tue he ahoni. Oku apa tu heni mau tahu bala. Oku ikai pakai amutaha ya kene tui. Heko hai hataha. Heko hai hataha eloto ke mabai mohano oku ana. Iyo, kakohono pamo. Heko hala eki kuo papa. Bebo pau ke tau pau koto ai pe. Ko tau malani o pungawe aki pe. O ka pau o ku manolo hataha. Ka te kia a hoku mehi ki tanga pe o ku o ai kulo. Ke whaka ilona a hoku eiki mama. Pe o hoku na fo anga ai kafu. Isa. Pea isa ka irai hataimi ko te hiki ki olunga. Ko malono hapa e tangata. Pea oku teo. Pea oku tui tau whakaahu.
Pwede vaya lo que vale, hay pues estaba puto, o como que no lo pasa. Saya kota awak main kita main kilalah kah siapa? Lo kita saya kata mereka punau pak ada di ahli pak ibu ayah bekas ini bekas ya Mariana Paula que va a ver en el mercado que supone matar lelaki que kalau masalah ya con la bala. Koe whae huki mohona maunga, o koe kai whakatatawa i he anga o e tā nofo whakatonga. Io, he oku mahino o e tuunga a Katoanga, he i he eku hiai o hoko koe whae huki. Pōau ai taha o i ngai whamiri whae, ai toka taha o kua ana ai Katoanga. O kua koroa ia he talongo fua a eku tama, o ne ausia ai makamaile o ene mo ui. Io, te whakaapa-apa kia te ia o whakalangilangi ia he aho mahu ingani. Koe ai, koe koloani, koe whakamooni, koe eku tamani, koe siweli o hopu loto whareni. Pea o kua pole i tauhi kua whakahoko, pea mo ene talongo fua.
Kaya ito po matapos nila hiyang isyon ay pakaon. We want to march out there with these ones with music, eh? Okay. Okay. You did go first. Te wale ke kawahi tangu mawe ka nawa te mapa mas le va he a kawahi ta ki mai ide ki kuden pe ko mai kawahi
ko ini ko na hema brown sai na la mai pasi na dia mai no kitua ya na no ko ana itu ha te tau au le batia a ho pe ne ka tau prahate pe ai le batia au na ro a ko lava pe ko ya ka ko pat mo na tua he kai te mawo ka ore ba te mo lava situa ate ma to ko ho pa le sai ta ko na le identi se te hala ko ne ko ka ka hen au ta mix it
walele. Sai papayako. Bo kawape pare kon ay pinako. Papa awotong te kunawa wakakumi takane bayo ave ihe pinako. Malo aku tolimeni pe ate kamele pahayu. Sai mama le hoino. Sai malo. Kai ang hakalas. Kai ang hakalas kay orema. Kailangan maluwa. Hanap ko ang ituwa. Laban te matwa ke kumana ko ang ituwa. Ini ko ya. Konongan pakatalas. Kato, Fiona, apa